сіздермен бірге мен BKKZ. Мен бүгін Free Fire ойын ойнайтын болам. Және де мен қасында Айдын. Мені адам қапқару күткен. Сіздік болама. Достар, мен спидер ойын болатым. Мен ба, қуат адам. Мен қады ба, ең басында осында. Так. Старт досыр, дәлі, қоқпай өш жерге. Осы адам болып. Екінші мен ойнаймын. Не, адам жақсы шеш. Ойнайтын адам жоқ. Джекпоттан не хабар? Золотой джекпот біреу бар, айналып көрейік. Не шығады? Е, ма, мандай шығайды. Карма. Қаса. Біз қазір классический ойнайтын болдық. Достар, сіздер, бұл менің ең алғашқы видеом. Сіздер маған көп-көп лайктар басып кетіңіздер. Бізді қараңдаршы, но дәл не сияқты кине алып тұр. Дәл менде ол не сияқты кине алып тұр. Достар, айта кетейін, Майнкрафт деген ойында ойнауға болмайды. Сүйсөсіз, адам деп түскенде. Бұл қазір фабрик, яғни фабриканың үстіне түсетін боламыз. Үш. Мен сканермен жетін ахотаны қосып алдым. Көп адам осы фабриканың үстіне түсетін. Адамды әрі өлтіріп, мен тегін-тегін мұлтықтар аласын. Мұлтық жоқ адамды. Дой, не ол сенде? Бұл жоқ. Мұлтық жүшеш жүріп, дүнге түсіз. Құтықта. Достар, көмінге түсіз. Еба, қағандар мұны? Машын айқылау. Ема, көмінге түсіз. Достар, мұны адамдар өзірме өзі құлы. Төмінде не қала? Дұс. Түспей? Неге? Мұшаға ойымдан. Мұнар мен түсіз. Өлмесе ғой түсі. Тек. Мен оның қойды олығы? Мұрын өтіп қойды. О май гад, емес, достар! Вау! Еее, достар! Кел, я мені шы.
Досы, прикин, бір адам өзіміз мені өліп көт. Шырты мен өзім өліп қолым. Әке, мен өне. Тоқта. Мен басқа адам тәнеш. Ай, есім, олай. Әке, өне өлім. Тоқта. Адым шақырасын бәл? Достар, қараңыз, мен өзімнің друзьямда 3-ші орында тұрмын. Не, мен неше? Қытыш. Ева. 12-ші орын бар екен. Ойне. Достар, күте тұрыңдар. Ол қаттан. Мен мотоциклстың кейінге алмайын ба? Не істейін? Менде бұл іскенің аяқ кемін әлі аша алмай жүрмін. Ашың кіші отын. Бұл оны ерейін. Аяқ кемі міне. Бұл үшін бұл ваданы көп жиналымыз керек. Мүнерім. Ема.